Gimana di kalau begini Bang? Ayo turun ini Bang. Kalau mau tahu maksud dan tujuan, kalau bukan lantaran Polri yang ada di dalam, nggak bakalan ya Bang Gusti sama orang tuanya ya bukan kemari Bang. Polri ini Bang. Ya iya. Polri di sini banyak Bang. Oh gitu. Tahu nggak kalau dari sini Polri? Ya, banyak amat Bang. Iya, Bang, dari Polri Polri. Ah, aduh Bang, ayo tanya dulu Bang, Bang. Saya tanya Bang. Bang, Polri siapa Bang? Oh Bang, bener Bang. Jadi waktu itu bang nggak nempel otak. Yang salah masuk. Oh Bang, ini Kurniati Bang. Iya Bang. Ya, sama ini apa? Bang Agit ya, Bang gua. Capcut. Oh Bang, bener nggak Bang? Lu nanya pakai ini gua apain lu? Eh Bang, kalau itu yang kayak itu Bang, agak salah Bang, kalau di lemari tapi sayang Bang, susah Bang kayak gitu. Loh, loh. Eh, apa lu gua datang kemari karena salah datang kemari. Tapi saya kali ini udah datang. Wah Bang, dari ini gua punya Bang. Gimana Bang? Tahu nggak beli dia kayak? Jauh Bang. Balik lagi. Eh iya orang mana Bang? Jauh Bang orang punya Bang. Dia nggak punya tuh. Gimana nih? Bang, lanjutin apa ya? Lanjutin, oh lanjutin Bang. Bang, kalau emang lu emang ada kunjungan buru-buru tadi rumah kasih. Kalau emang yang buru-buru udah punya, nih, Bang Gusti tidak kena siapa menghalangin. Bang, betul Bang. Iya Bang. Sekali lagi gua bilangnya Bang, Ya, kita gua tutup mati di tutup, tuh, dikeluarin itu rumah sakit. ya. Deh, gua punya jagoan, orang izinin masuk ke belum kebel salah-salahnya. Oh, jadi ini punya salah. Oh, Bang. Iya. Eh, kita istirahat, ya. Begini barangnya, Bang. Bang, ngobrol ini kena hukum. Panas-panas katanya jalan, Bang. Minta salah apa dong sebutin, Bang. Minta mau aja ya lari kemari. Tapi, ya, siap tenang ya, Bang. Ya, udah, Bang. Bang, udah, nih. Abang mau kasih yang udah sedikit ngomong, Bang. Mana, Bang? Sebutin, Bang. Ya. Bang, kita lihat mana, Bang. Tapi, Bang, kalau ngomong itu, jujur apa lagi dari, Bang? Nah, ini nih udah keras, Bang. Berkeras, Bang. Kayak gitu, Bang. Udah lu dari Kerawang, udah mati dari menantu. Aduh, eh, Malam itu kita dirujuk. Kalau abang ada, ada tuh bulu dalam hidup. Ya, lu, Bang, lu ngopi ya. Ayo itu, datang buru-buru. Ngopi dia. Abang, udah lebih dari Kerawang, ya, mati dari menantu. Ya. Abang datang lebih terang-terang nih. Ada diturun yang paling di sini, satu persatu. Oh, jadi itu berantem, Bang. Berantem, Bang, buka apa? Pukul kaki. Oh, Kalau iya. abang berani, kalau abang kagak punya, abang mau balik lagi nih rombongan. Eh, udah jangan kayak gitu, Bang. Bang, bintang sawan-awan, ayo pengen 1001. Berapa banyak kalau punya jagoan, nih. Entengnya Bang Gusti yang bakal nanggepin abang satu persatu, Bang. Oh, jadi abang nggak bawa temen. Dah udah, Bang, udah siap, Bang. Udah jadi negara. Ini yang enggak. Eh, jangan, Bang. Kalau Bang Gusti ini ntar pengantinnya gimana? Siapa mau gantiin ntar? Nah, yang mau enak kan Bang Rusi, Mas. Berantem. Jangan, Bang. Ntar malam pertama malah bingung lagi, Bang. Ada mau lihat aja pengen. Bang. Oh, Bang, kita ini nggak datang. Oh, Eh bang, ke Tanah Abang jalan macet. Karena banyak orang jual. Kelihatan aja jagoan abang udah pucat, tinggal suruh pulang, udah nggak tendang. Oh, Bang. Bang, dia bukan pucat, bukan kenapa, Bang. Tadi bisikin aneh, di sini ada mantannya katanya. Ya, buset, ada mantan. Eh, Bang, kalau udah gitu nggak usah banyak. Kamu nggak banyak cerita, Bang. Gua mau tahu dulu, Bang. Gua mau lihat. Marhaba.